Kenapa disebut zat? Jadi disebut zat ya untuk menjelaskan tentang dirinya. Ketinggian dirinya, kehalusan dirinya. Karena dirinya nggak bisa dijangkau oleh akal dan ilmu pengetahuan, maka diberilah ya pemahamannya dengan istilah zat jadi zat itu menunjukkan dirinya nggak bisa disebut nggak bisa dijangkau itu nah, kalau kita sudah sampai kepada puncak yang sebenar-benarnya tak boleh pula kita mengatakan Tuhan itu zat tak boleh tak boleh pula kita mengatakan Tuhan itu sifat tak boleh tak boleh pula kita menyebut Tuhan itu asma nih hmm. Tak boleh pula kita mengatakan Tuhan itu adalah af'al. Tak boleh kita. Ya, jadi Tuhan itu bukan af'al, bukan asma, bukan sifat, bukan zat. Kalau tidak boleh kita menyebut afal asma sifat dan zat, lalu Tuhan itu yang mana? Allah saja. Tapi Allah yang kita sebut itu bukanlah Allah lafaz, bukanlah Allah kata-kata, Makanya Bapak Ibu jangan bertuhan kepada lafaz Allah. Jadi Tuhan yang kita maksud itu bukanlah Tuhan yang lafaz Allah. Ya. Lafaz Allah ini adalah nama untuk mengenali akan dirinya yang kosong itu. Itu dia. Ya. Allah itu, lapas Allah itu adalah nama untuk menjelaskan dirinya. Jadi kalau Ustaz bilang Allah, jangan tulisan Allahnya yang dipahami. Ya, kalau Ustaz bilang Allah, jangan kata-kata Allahnya itu yang dipahami. Kalau Ustaz bilang Allah, jangan suara Allah itu yang dipahami. Lalu mana yang Bapak Ibu pahami kalau Ustaz membilang Allah atau Bapak Ibu mengatakan Allah? Itu Allah yang kosong loh. Allah yang hampa itu itu Allah yang benar-benar kosong. Lalu apa hubungannya dengan Allah? Allah ini adalah nama dari yang kosong itu. Allah itu nama dari yang kosong itu. Yang kosong itu dirinya. Karena dia nggak bisa disebut, nggak bisa dianalisa, nggak bisa dijangkau oleh akal pikir, ilmu pengetahuan. Maka disebutlah namanya Allah. Jadi Allah itu nama bagi diri yang kosong itu. Bukan lapas Allah Bapak Ibu nah, Itulah Allah itu nama yang sempurna daripada dirinya Hal tak lahu Adakah nama yang lebih sempurna lagi Nama yang lebih agung lagi Selain daripada Allah Tidak ada lagi Kita lihat satu-satu maminya Nah kalau kita zahirkan dalam bentuk huruf Allah kalau kita hilangkan huruf alifnya nih, apa bacaannya lagi tuh? Bunyinya tuh? Lillah ha. Lillah Apa artinya lila tuh? Karena Allah Lalu kita hilangkan Lam awalnya daripada lapas Allah Apa lagi jadinya? Ha? Lahu Lahu, apa artinya tuh? kepunyaannya miliknya lahu mulku samawati wal ar. kalau kita hilangkan lagi lam akhir daripada lapas Allah itu ah, hu nah, hu wal-awalu wal-akhir wa wal-batin nah. kalau kita hilangkan huruf H pada lapas Allah ini apalagi ah kosong la sautun wala harpun allazina yu'minuna bil ghaib di situlah kita beriman kepada yang gaib itu gaibul guyub yang enggak bisa disebut yang enggak bisa diceritakan maka Allah itu nama daripada yang kosong nama daripada kehampaan itu karena enggak bisa dijangkau dengan akal fikir dan pengetahuan maka disebutlah dengan Allah Itu maksudnya itu. Akal dar Allah, jangan disebut Allah tu zat. Ha, kalau disebut Allah tu zat, dua lagi nanti di sana. Allah satu, zat satu. Ha. Ha. Tak boleh disebut Allah tu as sifat, Allah tu asma, Allah tu afal. Kalau tidak boleh, ya Allah sajalah sebutannya lagi. Cukup Allah saja gini ha. Allah aja dan Allah itu bukan lapas yang kita sebut Allah itu nama bagi Bagi dirinya yang mana? Yang kosong itu dia nah, Siapa yang kosong itu sebenarnya? Yang kosong itulah rahasia hakikat dirinya Makanya segala yang wujud, segala yang ada ini hakikatnya tidak ada dan yang tidak ada itu wujud yang sebenar ada. Wujud yang sebenar ada itu ya dirinya. Itu yang sebut namanya Allah itu. Enggak ada yang lain lagi itu. Nah itu pandangan kita bapak ibu memandang itu. Nah, ya. atau kita turunkan dia ke bawah memahaminya. Nah ini untuk membukakan ilmunya. Yang kosong ini. Ya. disebut namanya yang batin itu dia sedangkan yang wujud ini disebut namanya yang zohir nah yang zohir yang kosong disebut yang batin yang wujud ini nur itu disebut yang zohir pertanyaannya mana sebenarnya yang zohir itu Apakah yang zohir itu yang batin atau yang batin itu kayak yang, zuhir? yang Hah? zohir? Hah? Yang zohir itu kayak yang batin atau yang batin itu kayak yang zohir? Nah, coba yang mengatakan yang zohir yang batin siapa? Yang mengatakan yang zohir dan yang batin yang mengatakan yang zohir itu yang batin siapa? Ah, satu orang. Yang mengatakan yang batin itu Ibu, masuk? Yang zahir itu yang batin. Yang mengatakan yang batin itu yang zahir? Hah? Selainnya golput. Takut. <tik> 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 yang, <batin, tik> yang batin itu kayak yang zahir atau yang zahir kayak yang batin? <tik> ah, kan terjadi dua kubu nih ulama tauhid batin. <tik> Dia mesti satu Bapak Ibu tidak ada dua penyebutannya dua penyampainya dua, namun hakikat yang disebut itu adalah sah. Ada. Ah. Kalau memang satu mana yang satu itu? Yang zohir itu ke yang batin atau yang batin itu ke yang zohir? Iya, yang batin inilah sebenarnya yang zohir. Yang batin itu yang zohir. Bukan yang zohir itu yang batin. Bisa mami itu? Nah, kalau untuk menjelaskannya, lihat. Kalau untuk menjelaskannya, biar ada perbedaannya. Kalau yang batin itulah sebenarnya yang zuhir, ini bahasa ma'rifat. Bahasa ma'rifat.